E siman aki nos tabata tin nos proyekto di Smart Youth Empowerment. Awe tabata e último dia. Nos a kuminsá for di djaluna. Nos tabata tin e invitadonan ku ta di Kòrsou, di Aruba, pero tambe nos a usa nos mesun profeshonalnan na Boneiru tambe. Djaluna nos tabata tin pa hóbennan di Forma ku Forsa, nos tabata tin Raichel Sentiacoba di Kòrsou. E hóbennan a disfrutá di e mainta, di e informashon ku nan a haña i ku esaki tambe a duna nan motivashon ora ku nan por skucha i komprondé ku e eksperensia ku e persona ta trese dilanti, nan por relatá nan mes situashon tambe kuné. Djamars nos tabata tin señora Mimi Dongen di Boneiru. Señora Mimi a duna na e grupo di mbo. El a hasié den un forma hopi interaktivo. E hóbennan a disfrutá hopi di dje i nan a partisipá masha bon mes tambe. E di tres dia nos tabata tin meneer Segni Bernadina, tambe ku ta aktualmente na Boneiru pa basta aña kaba. E tambe a trese na e gruponan, e grupo di Jong Bonaire. El a hasi su presentashon tambe. Aki el a papia hopi over di e mente, kiko bo mente ta hasi. I awe e último dia nos tabata tin señora Mitzi Willems di Aruba. Mitzi tambe a sera e siman aki ku e hóbennan di Jong Bonaire tambe kon nan mente ta traha. Kada un dia e presentashon tabata diferente, e hóbennan tur a haña algu di dje pa nan por a empoderá nan parti di salú mental, esaki spesialmente pa nan desaroyo personal. E hóbennan mes nos a mira na final ku nan ta sali kontentu. Pa nan ta algu nobo, ta un eksperensia nobo, pasobra nos a bisa e parti di salú mental no ta parti ku hóbennan lo papia fásilmente over di dje, pero pa e promé biaha aki mi a apresiá nan partisipashon i serka e guianan, e lidernan ku a bini huntu ku nan, nan a duna feedback mesora di puntra ku si tin follow up. Anto nos a bisa nos ta bai evaluá na final ku tur ku a partisipá, anto e ora ei nos ta ban wak pa un follow up bini òf pa nos por bolbe hasi e presentashon pa e gruponan ku no a haña e no por a partisipá e biaha aki.